Pwedeng na start. Taiwan. It's birthday. Happy birthday wish. Birthday wish. Wish ko ay mas dumami pa yung ikang score ko para sa marami pa. At syempre, healthy life. Ayan. Happy birthday. Tatay mukhang gutom na. Birthday wish mo tayo. Sabi mo pag Ayan, syempre. Uy, may bisita kami. Happy birthday, kita. Dali. Yun lang, wala yung isang kakulay. Ayan. yan, ano masasabi mo sa nag-iisa mong anak? Happy birthday and more. Ano pa ba? Good health. More birthdays to come. More marriage to come. Ay, patay na rin. More marriage pa. Bakit? Siyempre, stay busy and mabait na bata. Okay, bye-bye. Yan. Happy Spicy birthday ata. to you. May mga ba? Happy birthday. Kunin mo pa. Kunin mo yan. Atin na yung mga. Bigyan mo ka tatay. Ito, may Happy birthday. Yan. Si Kamix ay tulanin. Ano? Yan. Kaya? So, happy birthday to you. Kanta naman kayo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Iwan. Sa akin naman, belated happy birthday rin. Uy, batiin nyo naman ako. Happy birthday. Ako yun. Yan. Kain mo na kanin. Tay, bawasan yung kanin ni Andre kung gusto nyo. Kanin. Wala. Yan na. Ayaw nyo na daw. Oo. Yan, sa spaghetti ka na. Kasi mas gusto niya ng spaghetti.